Ta̱a̱ mɛ te ruac thokdan ɛ thil ram mi ro̱ŋ ko̱o̱t dee ruac kɛ ji̱. Cɛ ro̱ŋ ko̱o̱t tɛmɛ dee loc kä ji̱. Kä ci rat dɔ̱diɛn cɛ ro̱ŋ ko̱o̱t tɛmɛ dee loc kä ji̱. Because min ti thi̱n kua jɛ understand. I feel your pain. Yeah, but bi loc. Cäŋ bä loc ni next year bi loc. Ɣän ba kɛ breaking news kä yɛn ɛ diaal kɔn te bä yɛn ɛ gua̱a̱th ma wec gua̱a̱r. Cɛ ner kɛ mal ma gɔaa lɔŋ pal ni kɛ gatdan. Gatdan la wur wäth wur buɔ̱m. Wur la lar kɛ pa̱ny ɛ ɣöö ci raan cɛ la bɛ cɛ risk. Ca mak ca dhil today ca käp ɛ ja̱a̱ŋ. Gatdan ni mak ba ŋot gök ca käp ɛ ja̱a̱ŋ. Ca käp ɛ gaat kɔn la gaat nuɔ̱ɔ̱ri gaat lɔɔkä. Wi̱i̱ Yual Nyamer. Wi̱i̱ Yual Nyamer in ci mak ciɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Gɔɔydɛ ɣöö mak a tëk. Gua̱ni ɣöö mak a tëk. Kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat köpɛ banɛ rɔ̱dan thuu, banɛ rɔ thuu thil ram a dual kɛ ɣöö bi ŋak li̱w kɛ tëk ŋa. Banɛ rɔ̱dan thuu. Gua̱ni jɛn ɣöö mak a jiäk kɛ kä a tëk. Ji̱n Wi̱i̱ Yual nan ca kɔ mi ca moc kɛ yio̱w. Min bä mak ben käp kä POC 1 kä Jubɛ. Gɔaa ni jɛn a puc jɛn ɣöö jɛn mak puɔ̱nydɛ ɣa tëk. Duŋdi̱n media ɣa tëk tin diaal kɔn la lat kɛ kä media gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ ti ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ji̱kiɛn dee kɛ na. Kɛ ɣöö kɛ ti ca lat ti la thuɔ̱ɔ̱. Mi lo̱k kɛ li̱eŋ thukä ba na threat kɛ ɣöö ba na na. Ci gat kuekä cɛ lacdɛ cɛ risk kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɛ ko̱n nɛy tëë kɔn tëë ca nä. Rɛy lɔɔkä. Kɛ na ti ca dap ti ciek kɛ yɛn cam jiɛc ti kɔn kɔk yɛn a kɛ yio̱w. Jɛ reason ɛ dan ɛ thop wur mi cɔal kɛ mak ba ŋot gök. Thop ɛ tëkdɛ. La ruacɛ kä POC thilɛ ram mi te jɔɔdɛ. Kä ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat köpɛ te yɛn go̱rä dɛ. Mak ca nɛ kɛ ca känä. Ni ɛ ko̱r wal gaak ɛ pan ca gat däman ca nä thi̱n. Thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ ram mi te kui̱ Salva ci jɛ ram mi dee ɣɔr thi̱n ram mi a cäŋ. Yɛn jiöök ti kɔn näk yɛn naath, especially yɛn gaat köpɛ. Yɛn cam jiɛ jiööni diaal kɔn näk yɛn naath. Thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Ca dee la wa par ram mi te kɔɔr Salva. Mi dɔ̱ŋ nakä ni ram, nakä ni puɔ̱ny ni kärɔa. Kä nɛy ti kɔn kula ji̱ cieŋ ti la ciɛ mani naath ca kä nä mani gaat mani män. Ala ɣöö ci lia̱a̱diɛn cɛ la lia̱a̱ jiööni. Gɔaa ni jɛn ɣöö puɔ̱nydɛ makä bi tëk. Kä gɔaa ni jɛn ɣöö mak puɔ̱nydɛ ba ji̱. Cuarɛ kä guic ti lät kɔn kɛ ti kɛn ni bikɛ pek kä kɔn can ni duth kä mi jiääk. Wur jäŋä cɛ kɔn ba̱ny mi jiääk. Kɛ kän mak ba ŋot gök kän amɛ ruac kɛ mi la kac. Tin diaal a lat mak ba ŋot gök kɛ mi kɛ yɛn ɛ ri tekɛ ca̱r cia dee go̱ri jɛ. Ɛ dee bɛ käm ni gat nuääri. Dee mak ben go̱r ni gaat nuääri kä POC kɛ ɣöö dhɔrun yɛn jiök diaal kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuääri ti te kä Jubɛ dhɔrun ɛ POC. Yɛn kɛ yɛn citizen kä South Sudan kä yɛn cieŋ yɛn i̱ POC cieŋ gaatkun i̱ POC ni. Yɛn dhɔl in diaal kɔn i̱ cia jiök inan käp. Min cɔal kɛ wi̱i̱ yual Nyameer. Gat Nyameeri. Gat nyiman cɔri. Yɛn dhɔl kɔn i̱ cia käp. Gua̱a̱r nan jɛn i̱ bar rɔɔdɛ thi̱n. Cuarɛ jɛ nhök jiɛn mäni ɣöö ca mak luɔ̱c jɔw. A te ri kal. Yɛn dhɔl kɔn ca kä puɔ̱nydɛ yɛn jɛ kä kumɛ POC and four a te thi̱n. Mäni ɣöö ca mak ca luɔc jɔw. Ɛŋu dee tek bɛ inɔnɔ mɔ? Ɛŋu dee tek bɛ inɔmɔ dee nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn thuk kä rɔ̱diɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri dee rɔ̱diɛn thuk kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bi dhɔran tekɛ li̱th ɛn wal lɛ dho̱ri kɔn diaal kä yɛn. Yɛn cam jiɛ Jubɛ. La ka̱m kɛ raan yio̱w ɛ wur jäŋä wä näk ciɛ mɔɔri. An ɛ thuɔɔk puc bä kɛ wä näk. Dee yɛn bä wä pa̱a̱r nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ ti näk yɛn naath kɛɛl. Gɛr ɣöö jɛn cia gaat kɛnɛ män cia kä nä cia i̱ car. Gaat kɛnɛ män cia kä nä cia i̱ car. Cia gaat kɛnɛ män cia kä nä cia i̱ car. La wä yɛn pa̱a̱r rɔɔdun kä rɔɔdun yɛn cam jiɛc kɔn cam yɛn i̱ yio̱w. Cia gaat kɛnɛ män cia kɛnɛ cia thiɛ do̱r. Cia i̱ car. Tɛ kɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Kɛ ram mi jiäk lia̱a̱dɛ. Thilɛ mi di̱i̱t mi latdä ɛlɔ̱ŋ. Jiökni yɛ ɣöö jɛn ci nɛy ɛ ŋa̱c amäni ji̱n cam jɛy ni wi̱c yual nyɛmɛɛr. Ɛ gat kuekä riɛk jiäk. Ɛ riɛk jiäk ɛ mak. Yɛn jiök diaal mäni däman ji̱ juɔ̱ɔ̱ny cɔal i̱ ka̱n. Paul Biya, I'm good. I'm good, dear brother. I'm okay. Ca mak käp. Ruɔt ca mak ca käp. Mak ca käp ɛ jiök Jubɛ. Ca wä käp kä POC 1. Ca dhol mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ca ja̱a̱kɛn. Dhol mi cɔal kɛ wi̱c yual nyɛmɛɛr ca ja̱a̱kɛn cɛ mak cɛ wä käp. Mak ɛ tɛn rɔy thokdan ɛ ja jɔ̱ɔ̱r. Ca mak ka̱m ja̱a̱ŋ ɛ dhɔl köpɛ. Ca mak ka̱m ja̱a̱ŋ ɛ jiök köpɛ. Jɛn bɛ ŋa̱raar thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ latdä. Ba bɛ jiöni yɛ ɣöö ci nɛy ɛ ŋa̱c mäni ram nan ci mak ciɛ la̱t kä set amɛ te thi̱n i̱ ciaŋ. Nɛy tin diaal dee kɔn li̱w cikɛ li̱w kɛ duun a kɔn nɛy dee kɔn rɛl depend li̱w kɛ ɣöö kui̱dun. Cɛ cɔr kɛ da̱r. Cɛ cɔr kɛ kui̱ ŋɔaani. Thuk yɛn nɛɛkun piny kä thuk yɛn kɛ rɛy ɔ. Mi ku yɛn wä ku yɛn kɛ guiy yɛn tämɛ tin diaal kɔn kuɛ a lɔcdun lo̱k kɛ kɛ ti la lat kɛ mak ba ŋuɔ̱t ŋu mi la kac mi la cäk na kä kɛ jɛ. Ɛŋa mi ci mak mi cä kä kɛn ti diaal kɔn la lat makɛ. Ni kä ti lat kɛ Riɛk Ga̱a̱y ti lat kɛ yɛn gaat ti kɔn i̱ cɛl kɛ gaat ti kɔn Riɛk Ga̱a̱y. Ɛŋu mi ci mak ɛmɛ kac? Mi dee mak ben jakä ɣöö today i̱ bia mak ba kam ja̱a̱ŋ, useless people. Nɛy ti cɛ lɔcdiɛn cɛ nyɔk. Dee raan gat gua̱n derɛ thop. Kɛn i̱ diaal näk yɛn kɛ today bia kä ji̱n irun. Nɛy ti näk yɛn kɛ bia kä ji̱n irun yɛn ji̱ köpɛ. Nɛy ti näk yɛn kɛ bia kä ji̱n irun yɛn ji̱ köpɛ. Kä human right jawini. Ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ yɛn cam jiɛc diaal kɔn go̱o̱r yɛn ɣöö bia tɔ kɔar in naath. Ci raan go̱o̱r kɔ jɛn bi la independent bi rɔɔdu luäŋ ji̱n kä ruaadu. Ci go̱o̱r kɔ bi cuɔ̱ŋ Jinub Sudan bi ɛ la̱t. Dee yɛn mak ba ŋuɔ̱t dee yɛn ɣä ka̱m raan ni tetdɛ juri tetdɛ gaan juri te cɛ rɔ bar thi̱n. Wä yɛn ɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Kä la but in ɣä bä yɛ raar la ɣöö ruac yɛn tëëkä ni ti nakä naath ɛ kɛn kä ɣöö lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛɛr kulɛ ji̱ näk yɛn naath rɛy muɔ̱th. Näk yɛn naath rɛy muɔ̱th. Näk yɛn naath rɛy muɔ̱th jiök Jubɛ. Näk yɛn naath rɛy muɔ̱th. Luc yɛn naath. Gɔaa yɛn nuɔrä diaal te kɔn in tin guiy yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ca gatdan ni Duŋdi̱t Media ala mak ba ŋot gök. Ca käp kä ca thop ja̱a̱ŋ ɛn walɛ. Ca käp kä ca thop ja̱a̱ŋ. A gaat nuɔ̱ɔ̱ri. But the good thing a ɣöö ci dhɔɔl ca mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Ca jiök inan ca moc kɛ yio̱w min ku mak la ben käp. Ram mi la mi̱th kɛn kɛɛl tekɛ ni kɛɛl kɛnɛ jɛ. Wa ciɛ mari. Ciɛ mari. Wi̱i̱ yuan nyɛ mɛɛr. Na kɛn a riet dee lar kɛ cäŋ ɛ näru. Ciɛ ma ŋu ma gel yɛn ɛ yɛn gat yɛn ŋu ma gel yɛn ɛ. Ɛŋu ku yɛn kɔn mɛ jiɛɛk ɔ? Mɛ te kɔn te mɛ rɛy dhɔaar rɛy lɔɔkä tɛk kɛ dho̱r ti ca rui̱. Ti ci thiɛl ɛ wuni. Ci dɔ̱ ni mänkiɛn. Kä cäŋ ci raan jiɛn kä yɛn gaat jiööni diaal kɔn thil ram mi dee wä nä. Ko la jak wa lar ɣɛ duun jäŋä. Ɛŋu ku yɛn kɔn mɛ jiɛɛk ɔ? Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu ku yɛn kɔn mɛ jiɛɛk ɔ? Ɛŋu ku yɛn a mɛ jiɛɛk yɛn? Bä yɛn raar a bia ba la ruac jɛ tɛɛk kɛ nɛy ti ca na näk kɛn. Päl yɛn min cia lät kä naath. Ŋuɛn yɛn ɛ gaat ɛ kɔn cuŋ kɛɛl kɛ civilian. Ŋuɛn yɛn ɛ nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ do̱r. Kä thuk yɛn a. Ma lɛn yɛn lɛ go̱r ɛ mak ɣɔn tämɛ ku yɛn ɛ wä käm ni kä pi̱i̱ ɣöö ci ɣɔ̱ a bia wä ka̱m ja̱a̱ŋ ni thi̱n ɔ. Tɛɛkɛ ram mi cɛ nä. Yɛn dhɔl kɔn te kä POC yɛ lar ni mɛ. Mi gör kɛn jiɛk wä jɛn ni duɔ̱r bä rɔɔdɛ nyɔt rɔɔdɛ nyɔtdɛ. Ala ma kiɛ wur mi kui̱ deserve wä jɛn ni dee lat kɛ lɛn mi nan gaat ti la gaat dhuaar. Jiök nan ciɛ käp in ca mɔc kɛ yio̱w kɛn jiön te raar. Mi ci Kuoth a ka̱m yɛ rɛy kal nan la kal human right. Gua̱n nan te yɛn thi̱n te kɛ human right. Cuarɛ jɛ thop. Kɛ ɣöö jɛn ɛ criminal. Cɛ refugees, cɛ ram mi la refugees cɛ thop cɛ luɔm. La lo̱k kɛn ram mi ci thuɔ̱ɔ̱ lat kä social media bi wä käni kɛn ɛ cam jiɛɛd cam ti ca rɔ̱diɛn lueek kä rɔ̱diɛn. Mɔ kɛ yɛn ɛ ri cuɔm ɛ ŋu näk yɛn do̱run ɔ. Kä cia rɔ̱dun lueek yɛn kä rɔ̱dun la wä raan kuäärä kɛ ɣöö ca jiɔp ɛ do̱r ɛ bɛ wä nä an bɛ wä lat useless people. Den ɛ imaar kä yiëë di kɔn i̱ di thuk yɛn do̱ra. I̱ yɛn mi la lat yɛn kɛ tin diaal kɔn tɛk kɛ ram mi dual ŋän nyan dɔɔk mɛ cɛ dual kɛ lia̱a̱ kɔ dee yɛn ɛnä. Kɛ nɛ kä da̱a̱n di cia nä. Duk ti ni duɔ̱n nɛn kun ti na̱k ti näk yɛn kɛ näk ti li̱w kɛ röl kiɛn. Nɛ kä da̱a̱n di cia nä. Ŋän kɛ nɛ kä da̱a̱n di cia nä. Wuni maar da̱a̱n dhieec cia kä näk kɛɛl. Gat maar da̱a̱n dhieec cia kä näk kɛɛl. Duk ti ni duɔ̱n nɛn kun näk yɛn kɛ mi̱eth. Tɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Ca nɛy diaal dap kɛ dap dap kɛn gaatkun. Ca nɛy diaal dap kɛ dap dap kɛn yɛ. Ciɛ ɣöö min te yɛn kɛ biɛl thäl pä i̱ gɔaa ni jɛn dee yɛn kulɛ lɔ tek ala ɣöö nɛy ti kɔn kɛ jiöök. Kä ŋu mi go̱o̱r yɛn rɛy jiöökni kä nyuur kɛ kɛ nyuur yɛn kɛn jiöök ŋu la naŋ yɛ thi̱n ɔ. Mi la naŋ yɛ thi̱n ɛ leŋ. Ɛ yɛn ma te nɛy kä social media, te nɛy kä social media kɛ gɔy, ci nɛy te kä social media kɛ gɔy. Te nɛy kä social media kɛ kui̱ kä ci raan tëkdɛ thop. We don't care, cäŋ ci raan wä, cäŋ ci raan lia̱a̱ ji̱ kɛ nɛy da̱a̱n dee ci li̱w. Kɛ nɛy da̱a̱n dee ci li̱w di cia nä. Kä nɛy da̱a̱n di ci li̱w di cia nä. Cɛ gɔaa wä ci gaat lɔkä ci ka jiöök ni kä di̱t kiɛn ɛmɔ ni ŋuɛnä kiɛn. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɔ ci gaat lɔkä ci ka jiöök ni kä politician ni di̱t ni kiɛn ɛmɔ ni ŋuɛnä kiɛn. A lar yɛn i̱ gɔaa mak mi wee wä li̱w. Bɛ cär kɛ lia̱a̱ gat ma ŋuɛt ɛ dan ɛ kɔan näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ dan. A lar yɛn i̱ gɔaa mak mi wee wä li̱w. A bia lät kä duɔ̱ɔ̱r yɛn jiök ti cɔal kɛ jiök köpɛ. A bia lät kä duɔ̱ɔ̱r. It's okay. Yɛn Nuɔri diaal kɔn go̱ yɛn a. Yɛn bɛ kaŋ raar ba bɛ lar yɛn la. Duŋdi̱n media. Ram mi ŋäcni Duŋdi̱n media. Yɛn ca käbä. Wa yɛ käm ni kä POC wanɛ ram mi la mi̱th kɛ kɛɛl. Dhol mi cɔal kɛ Gat Nyɛmɛɛr Rik. Wi̱i̱ Yual Nyɛmɛɛr ca moc kɛ yio̱w a ji̱ raar. Jɛ la mi̱th kɛ kɛɛl kɛnɛ mak ni wi̱i̱ tuɔɔk kɛnɛ kɛɛl la mi̱th kɛ kɛɛl kɛnɛ mak. Cɛ mak ciöör a dueelɛ cɛ jiö ba manɛ kɛ cay. Kän mak ɛn a wanɛ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yiëë ram kɛɛl mi derɛ la̱t ni mi jiääk. Ko̱mi tɛ mak cɛ jäl. Tɛ rɛy kal UNMISS in diaal a kɔn cɛ tëkdɛ cɛ thop rɛy kal UNMISS. Gaŋ kɛ jɛ ji̱ human right. Tɛkɛ gua̱a̱th mi ca rial kä mi la gua̱a̱th cä yä mi la mäth kɛ thi̱n kɛ ca ini wän. Kɛ ɣöö cɛ nyan ca yɛ luäŋ kɛ mi jiɛk kɛ jɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ kä ca yɛ luäŋ kɛ mi jiɛk kɛ jɛ kɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri. Ca wä jek kɛ ram mi mi̱th kɛ kɛɛl. Ca gat ram ca moc kɛ yio̱w jiöör te raar ca jiö ji̱n ɛ ji̱n biɛ luäŋ kɛ käbä. Mi kui̱ ci wä cɔal gua̱a̱dun la nyuur yɛn thi̱n ɛ bɛ ben thi̱n bi nɛy la lär. Cɛ mak yɔ̱r kä ber ɛ mak. Ci mak ben la wä wanɛ jɛn gua̱a̱th la nyuur kɛ thi̱n, gua̱a̱th la muɔ̱ŋ kɛ thi̱n. Thilɛ mi wanɛ. Then mi ci mak mi cɛ ben nɛn cuɛ na cuɛ tɛk kä ruacɛ kɛ na kɛ telephone. La wä mi cɛ kulɛ ŋa̱c in wä jɛn puɔ̱nydɛ ni mak ba ŋuɔ̱t i̱ ca käp. Mi ci gaari ja̱a̱n kulɛ ben ji̱n ɛn security mi ci kulɛ ben. Cɛ na nyuɔ̱th mak. Ɛnɔn ca mak ca ben käp, mi ca mak käp. Yɛ kulɛ wä bar a rɔɔdɛ. The good thing ca käp a dhɔr. Ca käp a tämɛ bä ja käp ci ji̱n la duŋ ɛn puɔr. A thil ram kɛl kä yɛn ɛ ti diaal kɔn cia käp mi biɛ luny. A te kä ci ji̱n. A te kä ci ji̱n POC, kä ci ji̱n POC nanɛ duŋ kumɛ UN. Ciɛ duŋ kumɛ Jinub Sudan, thilɛ ram bi yɛ bä threat bɛ yɛ jiɔk ŋuɔ̱n ɛ jɛ. A te kä ci ji̱n bɛ bɛy dɛ bɛ jɛ. Ma bi mak riaw ma jɛn ba riaw. Ma ni jɛn ba riaw. Ciɛ ma nuɔri. Wa. Nuɔri. Dee nuɔri rɔɔdɛ yakä rɔɔdɛ kä ba wur jäŋ a wa bɛl. Nuɔri rɔɔdɛ yakä rɔɔdɛ kä ba wur jäŋ a ba ja wa bɛl. Kä yio̱w ri tëëdi ti ci di̱t ni kɛn kä do̱r kä yɛ nuɔri. Raandun bumbum mi dee yɛ lätdi kä. Raandun bumbum mi dee yɛ lätdi kä. Dee yɛn a go̱r yɛn a bia nä yɛ nuɔri. Dee yɛn a go̱r yɛn a bia nä yɛn ciɛ mari. I̱ kä ɣöö latdɛ cuŋkun i̱ latdɛ dueerkun lät yɛn kä do̱r. Ko min dee nak mak ba ŋuɔ̱t ben dee jɛ bɛl ɛ duŋ ko latdɛ min jiääk lät yɛn ɛ. A gar nyiman cɔɔrik. A gar nyiman cɔɔrik di ja̱a̱ŋ go̱o̱diw. A gar nyiman cɔɔrik pathɔ dee jɛn anan a kööp raan dee jɛn a wä raan luɔm ca moc kɛ yio̱w a jiööŋ kööp a ti te raar. Jɛn wä raan luɔm. Gɔaa ŋän bä rɔɔdä gäär raar. Ba bä lar jɛ yɛ. Jɛn ɛn wä raar nɔmɔ. Thil mɛ diɛn bä mat thi̱n. Ba bä lar jɛ yɛ. Ma bɛ jɔɔyɔ kä ba ŋa̱c gua̱a̱r na tɛth thi̱n bä luny kä yɛ. Bä luny kä yɛ bä yɛ bä jiök ɣä ca jɛ. Pal lanɛ di̱t ni jɛn yɛn manä dapä diaal wi̱i̱ anyuurä. Kɛ Duŋdi̱t Media pal nɛ. Kɔn nɛy ti kɔn thuɔ̱k kɛ kɔn täämɛ cikɛ lɛ la gaat ja̱a̱n. Gaat ja̱a̱n la wakä ka̱m naath kɛ tit. Pal nɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ca Duŋdi̱t Media ca käp ɛ kɛn. A ca läth ti dee nɛn ti bi lɔcdiɛn wä go̱o̱ri ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ti̱i̱dɛ ba bath. A la̱thkɛ ti nɛn ba wä go̱o̱ri mi camkɛ. Banɛ bä luny kɛ yio̱w. Pal nɛ. Yɛn manɛ dapä diaal kɔn la liŋ in ti latkɛ ɛ wur mi cal kɛ Duŋdi̱t Media. Thiecnɛ Kuoth Nhial kɛ kɔc lɔaac ɣöö Kuoth mi nhɔkɛ jɛ. Ɛ mak pɛn ti nɛy tin kɔn in cal. Okay. A pɛn tetdɛ gan ja̱a̱ni ti ca go̱o̱ri näk ran ɛ kɛn. A pɛn tetdɛ gan ja̱a̱ni ba go̱o̱ri mi cam kɛ kɛn. Cäŋ ba kɔn tuɔ̱c yio̱w diaal ɛ kɛn. Banɛ jɛ ma ka̱m raar kɛ yio̱w. Ko kɛ ja̱a̱ŋ a tämɛ. Ni ɛn kuäär cɔal ɛ kuäär nɛn security. Tɛk ti lat kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti cɛ la ŋäcɛ. Nɛmɛ cɛ rɛ mɛ ya kɔn la tiɛŋ ɛ dan kä buɔ̱ny ka̱ŋ ŋa̱c. Cua buɔ̱ny ka̱ŋ ŋa̱c cua set up ɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat kööbä kä rɔɔdiɛn. Cu wuni ja̱a̱ni lia̱a̱ wä lo̱n ikɛn. Cua wä go̱ri yio̱w. Cua bä nyɔk ka̱m raar kɛ yio̱w. Riɛk mi ciek kɛ riɛk ɛmɛ ci kɔn ji̱ mi ci wä Kuoth ɛ pɛn ni jɛn, Kuoth ɛ pɛn ni jɛn kä nɛy ti ba wä go̱ri yio̱w kɛn. I don't want to lose that guy. Wa. I don't want to lose him. Dear Lord, Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri. I don't want to lose, I don't want to lose Mark. No. Ɛ go̱r. Ɛ Mak Pɛl tetdɛ nɛnɛ ti ba wä go̱r mi cam kɛ kɛn. A ka̱m kɛ gat ja̱a̱n bi Kuoth malä ba wä lɔcdiɛn ba go̱r mi cam kɛ kɛn. Mak ciɛ wur mi dee nyäär wut dhɔaariɛn. No, ciɛ ma. Wa. Ciɛ wur mi dee nyäär wut dhɔaariɛn. Ci Mak riɛk dee jek kɛ gat mi la gat dhɔaariɛn. Dee guan wä dee Mak dee riɛk jek kɛ juɔ̱r. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ wuni kɔn ti gɔw tëë kɔn ɛ li̱w kɛ tëë jurä. Ci Mak riɛk dee jiäk kɛ juɔ̱r kɛ Nuäär.